Qaannat unammersuarnerat QU 2023 marlunngornermi juulip aqqarnganiit 18-iata tungaanut ingerlanneqartoq toqqaannarfigissallutigu aallartipparput. Ullumikkut ataasinngornermi Takisuumut Parrunneq ingerlanneqartussaavoq. Maanilu aallakaatitsiveeqatsinni issiaqatigivara Kaaleeraq Bech. Kaaleeraq, ullumikkut sila qanoq ippasippa? Ilimagisanni pitsaaneruvoq, tassa ippassaaniikkunni silassaq qimerloorlugu siallertussaagami ullumikkullu aqagulu marlunngornermi siallingaatsiartussaalluni. Kisianni ullaaq takugakku nuannaajallappunga sialualaaginnartussanngorsimammat. Aappi. Tassa ippassaq sapaammi saaqqusersornermi peqataasussat kingulliit unammisinneqareerlutik ullumikkut pissanganartumut aamma killippugut, tassa aajuku siulliit Takisuumut Parrunnermi aallarput, tassa Maaliannguaq D. Jensen Ilulissaneersoq aamma Lia Broberg Nuummeersoq. Peqataasussani Arnakkuluk Sandgreen peqataanngilaq. Meeqqat Takisuumut Parrunneranni sisamani arfinilinni ukiullit massakkut takusinnaavagut. Qiimmassaarpalupput Takisuumut Parrunnermi unamminerit siulliit aallartinneqarput sisamaniit arfinilinni ukiulinnit. Inequnat. Aap, tassa siorna Maaliannguaq peqataavoq aamma normu 2-jooq. Aap. Ii, Maaliannguaq. Ukioq manna Maaliannguaq D. Jensen Ilulissaninngaanneersoq pissartanngorpoq. Inequnaaq aamma. Aap. Aappaa apuuppoq. Apuuterikatappoq Lia Broberg Nuuk 2-nngorluni. Tassa ilisimatinneqarpugut ullumikkut inuuissiortortaqartugut, Kaaleeraq. Aap. Massakkut unammeqataalerpoq Liam Klaas Fleischer Nuummeersoq. Liam ullumikkut arfinilinnik ukioqalerpoq, inuuissiortut pilluaqquarput. Aap. Ilaqutaasullu. Massakkut piareersartut tassaapput nukappiaqqat sisamaniit arfinilinnik ukiullit. Tassaasut Maligiaq D. Jensen, Liam Klaas Fleischer, Ruben Klammer aamma Inuk Kvist Jensen Ilulissaneersoq. Ullaaq manna unammeqataasussat massakkut Inuk piareersartoq takugatsigu. Assorsuaq inequnarpoq, ilimananngeqqinnaaq saneqqukkami anaanani saappaluppaa. Paatikka eqqaamalaarigit, piareersartoq nuannaagaangaarluni ammukartoq. Aap. Inequnaaq. Aap. Tassa mikisuaqqat aamma pissangaqataasarami. Kaaleeraq, ullumikkut unammisussat tassa. Tassa kananiittut atini taaguisut malinnaaffigilaartarpagut. Malinnaaffigilaartarpagut ilaatigut atit ilaat imaluunniit peqataasussat peqataajunnaartaramik. Massakkullu nukappiaqqat tullinnguupput. Ullumikkut Takisuumut Parrunnermi peqataasussarpassuupput, tassa ila Kaaleeraq ullumikkut ulloq Takisuumut Parrunnissaq tassa sakkortungaatsiartussaavoq pingaartumik inersimasunut. Aap, suu. Tassa Tassami sakkortunersaavoq Takisuumut parrunneq. Ukunani utoqqasaani inuusuttuaqqani aammalumi angutini arnanilu parruffik tamatigut pingasoriarneqartarpoq, naatsumik parruffik tamatigut pingasoriarneqartarpoq. Takussavarput allannguisoqarsimanersoq. Kisianni aallartussat allassimaffiat misissuarakku aallakaasut tulleriinneri allannguuteqarsimapput. Tassa takusinnaavara inuusuttuaqqat arnat akulliit aammalu utoqqaanerit taakku aallaqatigiissapput. Taava aamma angutit inuusuttut utoqqasaallu aallaqatigiittussatut allassimappat, imaat inississorneqarsimapput. Taavalu kingulliullutik arnat inersimasut. Taavalu kingullerpaallutik angutit inersimasut uukkananniuttut. Tassa taakku inersimasut kingulliussapput. Tassa unammisuni ullumikkut kingulliussapput tuukkannanniuttut. Aap. Taamatut naatsumik oqaatiginnga. Suu. Tassa aamma pissanganartarami ilaa. Aap. Una unammissutigineqartussaq sakkortugami. Massakkut tullinnguuttut tassaapput sisamaniit arfinilinnik ukiullit nukappiaqqat. Tassani peqataasussat katillugit sisamaapput. Ja, Alingiaq. Tassa Inuk ullaaq manna piareersartoq naapipparput, inequnaqaaq. Piumassuseqarnerpaaq ilagalugu ammukarami inequnaqaaq. Massakkut tassa aallartussat nukappiaqqat piareersarput. Meeqqaniit Takisuumut parrunneq oqaluffiup ataani ingerlanneqarpoq, tassa tikittarfiup ungasinngisaani Takisuumut parrunneq ingerlanneqarpoq. Inequnaqaat, sisamaniit arfinilinnik ukiullit ila piumassuseqaqaat, aajukua sungiusaasutik ilagalugit piareersarput. Kingulleq inissikkiartuarusaarpoq. Piareersarput. Massakkut unammeqataasussani Liam Kleist Fleischer arfinilinnik ullumikkut ukioqalertoq piareersartunut ilaavoq. Aallartilerpassi. Et, to, tre. Aallarniaritsi. Aallarput. Naap. Assa. Aallarluarippoq aana. Naappaluttumik atortoq. Tassa takusinnaavarput siulliusoq pakkutaqanngitsoq. Taavalu una malinnittoq pakkutaqarpoq. Tassa kingunaveersaatai. Unikaallakkami. Tunuani aajukua. Apuussoraluni. Kigaallakkami. Aap, tassa. Naliliisartoq nalilersimassanerpaat taanna siulleq tulliuttorlu. Qanoq inississanerput. Kingulleq apuutiliivippoq aamma. Apuuppoq kingulleq. Aap. Tassa taamaalillutik aajuna nukappiaraaqqat. Siulliit apuut pissanganassaaq kina. Aap. Paasitinneqarpugut Inuk Christiansen, nummer 1-inngortoq. Aap. Liam Klaas Fleischer, 2. Tassa taakkua Liammi Nuumminngaanneersoq apuussoraluni unikaallakkamit. Taava tunuaninngaanniit tassa ingerlaannaq anguaa apuuffimmut. Taamaalilluni Inuk Christiansen Ilulissaninngaanneersoq pissartanngorpoq Liam toorluni. Tassa uku apuuttarfiit puttaqutit marluk erfalasullit taakkua apuuffigineqartartussaagamik. Tassa Inuk ullaaq manna naapitara. Qiimmanerpaat ilaanniilluni ammukarami aajuna tassa pissartanngortoq. Aap. Soorunami ilaqutai nuannapput. Aakakku. Arnaata aavaa. Tullinnguupput niviarsiaqqat arfineq-marlunniit qulingiluanut ukiullit Niili Zeeb Uummannaq, Uka Maja Titussen Qaqortoq, aamma Ivalu Larsen Qaqortoq. Tassa. Uunga, ukua. Uku pitsap, tassa ukua naleqqinnaq pinngussia, tassa uunga. Piareerpisi? Inuuissiortut startliste ilaaginnarli. Niviarsiaqqat aallarput. Aallartuni takusinnaavagut Uka Maja Titussen Qaqortumeersoq aamma Ivalu Larsen Qaqortumeersoq. Takusinnaasagut malillugit Uka Maja Titussen siulliuvoq. Tulliulluni Ivalu Larsen Qaqortumeersoq. Aamma taakku naligiipput assut. Ja, tassa inernerit pissarsiarisassagunarsivagut massakkut tulleriiaarlugit takisuumik parruttut aallartinneqaqattaaramik nukappissat arfineq-marlunniit qulingiluanut ukiullit tullinnguupput. Taakkunani peqataasussatut atisit taagorneqartassaapput Niels Enoksen, Nuuk, Erninnguaq Geisler, Qaqortoq, Danny Kramer, Nuuk, Ortunnguaq Geisler, Qaqortoq, Markus Sigurdsson, Nuuk, Niklas Mølgaard, Uummannaq, kiisalu Milo J. Frederiksen, Nuuk. Tassa massakkut aallartussani John Jensen Ilulissaninngaanneersoq saniatigut aamma unammeqataassooq. Tassa Ilulissaninngaanneersoq John Jensen aamma peqataassaaq. Immikkut tassa innarluuteqarnera pissutigalugu kisimiilluni takisuumut parrunnermut peqataassaaq. Qaannami unammersuarneq marlunngormat juulip ulluisa aqqarnganni aallartinneqarpoq. Ullumikkullu ataasinngorneruvoq, tassa ullorpaalussuit qaannami unammersuarnermi peqataasut unammisaqattaarput. Programmilu malillugu aqagu unamminerit kingulliit aamma pissanganartussaassapput. Inuit iligikkuutaarluni parrunnerit ingerlanneqartussaagamik. Ullumikkullu unammissutigineqartoq sakkortunerpaatut taaneqarsinnaavoq takisuumut parrunnerummat. Massakkut takisuumut parrunneq aallarnerlugu meeqqaniit unammisoqaqattaarpoq. Tassa meeqqat pereerpata tulleriinneri allannguallatsinneqarsimapput takisuumut parrunneq eqqarsaatigalugu. Tassa tuukkannanniuttussat kingullersaassapput arnani angutinilu aallartussat. Danny Klammer. Danny Klammer. Nappava. Aap. Ortunnguaq Geisler. Aap. Markus Sigurdsson. Aap. Aaqqissuisuniit peqataasussat atiitaagorneqarput. Aap. Peter Jørgen Frederiksen. Aap. Unammisussat aallaliivissut katillugit arfineq-marluupput, pissanganaq. Tassa John Jensenilu. Aap, John Jensen aallaqataalerpoq. Milan Reimer. Milan Reimerigooq peqataassooq aamma. Aap. Uani startlistimiinnginnami. Piariilerput. Taamaasillutik aallartussat katillugit qulingiluaapput. Aap, Milan Reimer ima inuusuttuaqqat nukarlerni allassimavoq. Aap. Ja, ja. Kisianni massakkut uparpiteqataalerpoq. Aap. Assigiissarput. Aallartussat. Tassa aallartussat imminut qanippallaaraangamik, aallarnerminni imminnut akornguersuuttara. Tassa ukunani parruttussani nukappiaqqanik arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanik ukiulinni nutaartaapput tassa nukappiaraaqqaliinnikuullutik siorna. Tassa uani takusinnaasagut Danny Klammer aamma Erninnguaq Geisler siorna sisamanik arfininnik ukiulinniipput. Massakkut qanoq angusaqassanersoq pissanganassaaq angivullernut ilaallutik. Naligeeriarlutik aallartilerpakka, naligiinnera takulluarsinnaanngilara suleqatigiittariaqarpugut. Arlaat naligiisorinermik inersimasortai. Nappaaginnassaaq taava kisitsissaanga. Tassa ajunngilaq, naligiippasilerput. Aat. Op. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Pissanganaq. Aap. Naligiittorujussuupput. Siulliit sisamat naligiipput. Assa. Pingasut naligiilluinnarlutik. Siuarpoq. Aap. Unammisorujorujussuupput. Aap. Atisaasigut ukua aappaluttoq Nuummiugajunnerugamik. Suu, tassa. Nuummiut kiateqarrakkami aappaluttunik. Aap. Aa, ukua sukataartortaat skærmit takusinnaasagut. 20. Mie Frederiksen. Taanna takusinnaasarpoq 20. Taavalu 11. Niels Enoksen. Tulleriinneri taallattaasaraluaramikkit. Aap. Nukappiaqqani unammisuni pissartaq qaqimmassuk tassa Nilas Enochseniusimassooq nummer 11. Kisianni tassa pisortatigoortut inernerit tusaannginnatsigit oqaatigineqannginnami. Kingullerlu apuuppoq. Nukappiaqqani unammeqataasoq. Aajuna. Erninnguaq Geisler Qaqortumeersoq kingulliulluni apuuppoq. Qinngutikka atorlugit isiginiartarpakka immaqa mikingaaramik, inequnangaaramik. Aap, tassa nukappiaqqat arfineq-marlunni quliiluani ukiullit paarrunnerat maannakkut naammassivoq, tullinnguupput. Naak. Niviarsiaqqat quliinngaanniit 12-nik ukiullit tullinnguupput. Tassa piareerteriarlugit aallartissavaat. Silarput anorlinngilaq, annikitsuarannguamik suialaaginnarpoq imarlu qatsungalluni. Tassa niviarsiaqqat qulininngaanniit 12-nik ukiullit apuuteriarpata nukappiarartai aamma aallartussaapput. Taava taakku qulini 12-nik ukiullit naammassippata niviarsiaqqat angajulliit 13-nik 14-nik ukiullit aallartinneqassapput. Taavalu meeqqanik kingulliullutik nukappiaqqat 13-nik 14-nik ukiullit. Taakku naammassippata arnat inuusuttut utoqqasaallu ilimagaara ataatsikkut parrutsinneqarnissaat. Taava taakku naammassippata angutit inuusuttut aammalu utoqqasaat aamma ataatsikkut parrutsinneqarnissaat ilimagaara. Taakku pereerpata arnat inersimasut 7-nik 34-nik ukiullit tuukkannanniuttut taakkua ingerlareerpata kingulliullutik angutit inersimasut tuukkannanniuttut kingulliullutik unammissapput. Siorna kakisuumik parruttoqarmat ukua nukarlerpaat unammimmata atit ilaat ukioq manna aamma takussaapput, tassa peqataasut, siorna aamma peqataasut ukioq manna aamma peqataapput. Tassa soorlu Maliannguaq. Suu, Danny Kramer, Erninnguaq Geisler, soorlu tamakkorasaat aamma atii siorna peqataasimasut massakkut takullattaavagut. Uku Piareersarneranni nipilersuummik akunniliilaartuugutta. Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and she choose it. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and she choose it. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and she choose it. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and she choose it. Club going hard. Got the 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 club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and she choose it. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and she choose it. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and she choose it. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and she choose it. Club going hard. Got the club going hard. Got the club going hard. Got the club going hard. Always working OT, all the time that I'm down. Makes us crazy back home. It kills me that you're not around. I think we're getting too deep. Ukunani aallartussat niviarsiaqqat 10-12. Semifinaliup tassaapput Arnavaraq Egede, Simingaq Broberg, Illarnaq Astrid Olsen. Astrid Broberg. Taakkualu periareerpata. Aana, tassa massakkut piareersartut atit taaneqartut naapertorlugit tassaapput Arnavaraq Egede Qaqortoq, Simigaq Broberg Ilulissat, Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq, Astrid Broberg Ilulissat. Tassa niviarsiaqqat quliniit aqqanilinnut ukiullit unammisussaassaapput. Taakkualu meeqqaniit nukarlernit aallarfissaa allaaneruvoq, tassa tikittarfik aallartarfillu atorneqartussaavoq. Massakkut issiaqatigivara Jens-Erik Amundsen. Aluu, Jens-Erik. Aluu. Aluu, aluu. Ajunngik. Aluu. Yes, suu. Tassa illit aamma Qaannat Kattuffianni ataqqinaammik ilaasortaavutit, taavalu aamma allunaariaqattaarnermi oqaluttuullutit. Massakkut aallartussat piareersarneranni maannamut ingerlanerat, QU 2023 ingerlanera qanoq ippa? Ingerlanerat ukua massakkut ingerlanerat malinnaavigalugu tassa ajunngitsumik ingerlavoq manna tikillugu. Unammisuit assigiinngitsut ingerlanerit tassa manna tikillugu tassa ajunngitsumik ingerlavoq, immaqa isiginnaarlugit nuannerput ajunngitsumik ingerlapput manna tikillugu. Niviarsiaqqat qulinik 12-inik ukiullit massakkut aallassapput. Arnavaa Egede, Siniaq Broberg, Kakillarnaq. Arnavaa Egede Qaqortuminngaanniit. Siniaq Broberg, Ilulissat, Kakillarnaq Jakobsen, Qaqortoq, taavalu Astrid Broberg, Ilulissat. Tassa ingerlaarfissaat oqaluttuarilaarutsigu niviarsiaqqat qulinik 11-inik ukiullit aallaqqaarunik tikittarfiup nalaani tassanngaanniit aallartussaapput. Aallarunik qeqertaq tunorleq kaajallariarlugu napparsimaviup ataa tassa Nuunnguaq saneqqullugu målimut tikittarfimmut tikikkiartortussaassapput. Nukappissat tassa quliniit 12-inik ukiullit allaanerulaarpoq ingerlaarfissaat, tassa aallarunik qeqertannguaq avalleq kaajallariarlugu qeqertaq tunorliup tungaanut ingerlaassapput, kaajallariarlutik Nuunnguaq saneqquteriarlugu aamma tikikkiartortassallutik. Aap. Suu. Kingullertigut uku quliniit 12-inik ukiullit unammisut assut sukataallaqqittorujussuugamik pissanganarsinnaapput aamma qanoq inississinnaanersut. Aap, taamaammat siullermik takugakkit naatsumik paqqunnermi nuunnerput isiginnaarlugit. Taava massakkut takinermut unammilerput. Aamma tassa takinermut unamminermi allanngoriataartarpoq. Apeqqutaalluni ima piginnaasiga susia taavalu sungiuarsimaneq. Taakku apeqqutaalluinnaqqissaartarput takisuumut paarrunnermi, tassalu niviarsiaqqani nukappiaqqanilu, tassa taamaakkajuppoq unammisuni tamani. Isiginnaartakkanni ima taamaakkajuttarpoq. Massakkut pissanganassaaq taakkua nukappiaqqat, niviarsiaqqat nukappiaqqallu qanoq ingerlajumaarnerigit takisuumut paarrunnerminni. Tassa takisuumut paarrunneq ullumikkut ingerlanneqartussakkortunerpaavoq unammissutini. Aamma peqataasussarpassuupput. Aqagu naggammik iligikkaarluni paarrunnerit ingerlanneqartussaapput. Taavalu aamma pissanganarsiartuinnassooq pointit qanoq inississanersut tuukkannanniunnerlu qanoq inissisimassanersoq. Pissanganarsiartuinnassooq pingaartumik unammisunut ilaa, Jens. Aap, tassa taamaappoq. Ukua massakkut isiginnaakkakka angusai tulleriiaarlugit tamaasa misissoqqissaanngikkaluarlugit kisianni takusakka najoqqutaralugit uani takisuumut paarrunnissaminnik tassa aalajangiisuulluinnartut ilassaat. Taavalu aqagu taanna iligiiaarluni paarrunnermi. Taakkua tamarmik pissanganartarput massakkut tassami taakkua unamminerit kingulliupput. Taavalu qajartullamanngunniunnermi pissanganartut qanoq inissikkumaarneri allanngoriataarsinnaasaramik arlaatigut qanoq periataarnermi. Tassa aallartussat piariliipput. Aallartussat ukua normullit, qorsummik normullit tassaapput unammisussat tunuaniipput sungiusaasui, paarsisui isaasalerlu. Aap. Ja. Taava umiatsiaq tassa siulersortaasussaq aana piareeqqasoq. Erfalasulik tassa taanna siulliusoq, paarluni siulliusoq, siuttuulluni ingerlaarujoortarpoq. Aap. Put narummik Peter. Taanna malittussaavaat. Peter Olsen. Peter unammisarlunilu, umiatsiaartarlunilu. Aap, taamaappoq. Naligeeriaruni tassa puttaqqutit taakkua marluk. Naligiillutik aallartigissavaat. Aap. Tassa Tassani takutsiarparput qeqertannguaq Avalleq. Aap. Tassa qeqertannguaq Avalleq. Qeqertannguaq. Aajuna. Kisianni aamma qeqertaq Tunorleq massakkut ingerlaartussat kaajallaffigisussaavaat, aap, illuarpoq, aajuna, aajuna. Aap. Tassa qeqertaq inga saamerlugu tungaaniittoq. Tunorleq. Piariilerput. Aap, naligiippasipput. Arnamaaq Egede, Simigaq Broberg. Fire, tre, to, en. Aallaqqaammut. Aap, aallaqqaammut. Minutsilersuut ikippara. Tamarmik aallartuipput. Siullermeerami naatigut paqqukkamik. Aamma taakku nuannerput massakkut tassa nalunngilaat kina qanoq sumi inissimanersoq. Taakkununnga aamma nuannersorujussuussaaq, paqqunneq. Tassa takusinnaasakka malillugit nummer 21 Arnavaaq Egede Qaqortoq siulliuvoq. Taava tunuaniippasippoq Astrid Broberg. Astrid Broberg Ilulissat. Pingajuattut inissisimalluni Simigaq Broberg. Aamma Ilulissat. Tassa uku qulinik 12-inik ukiullit ingerlaarfissaat mikinerniit soorunami allaaneruvoq, nivissat massakkut paarlutik qeqertaq Tunorleq. Qeqertaq Tunorlerup tungaanut paaleruttorput, taanna kaajallareerunikku Nuunnguaq napparsimaviup ataaniit saneqqullugu apuukkiartussapput. Pissanganassapput qanoq inississanersut tassa. Aap. Ukua siorna peqataasut taamatut ukiullit atii misissuataaraanni Arnavaaq Egede Qaqortumeersoq siorna aamma peqataasimavoq. Aap, nummer 3-usimavoq aamma Arnavaaq. Astrid Broberg siorna ilaallutik. Astrid Broberg aamma peqataasimavoq. Kingullermi nummer 5-iulluni. Suu. Taava Arnavaraq Egede nummer 3-usimavoq. Pissanganassapput qanoq inississanersut, siorna nummer 1-inngortup 11 minutsit 30 sekundillu ingerlaarsimavai. Tassa ukiui amerliartortillugit una sukataarnerat malunnarsigaluttuinnarpoq ila Jens Erik. Aap, taama tamanit tassa malunnarsiartussaaq taanna, qummut ukioqartusiartorneranit malunnassaaq. Taamaakkajuppoq tassa aamma unnumeqatigiinni. Takusinnaasagut malillugit nummer 21 Arnavaraq Egede tikikkiartorpoq. Astrid Broberg, Ilulissat, tikikkiartorpoq aappaattut. Nummer 21 apuuteqqaartuusoq tassaavoq Arnavaraq Egede. Aappaattut Astrid Broberg, Ilulissat. Astrid Broberg, Ilulissat, tikippoq. Pingajuattut tikikkiartorpoq Simigaq Broberg. Simigaq Broberg, Ilulissat, tikikkiartorpoq. Tikisartorpoq. Klarnaq Jakobsen aamma kingullertut inissisimalluni tikikkiartorpoq. Tikikkaluttuinnarporlu Sivigaq Broberg, Ilulissat. Sivigaq Broberg apuuppoq. Taava kingulleq taanna Klarnaq Jakobsen Qaqortuminngaanniit. Assimi takusinnaavarput aajuna. Apuukkiartorpoq. Klarnaq Jakobsen, Qaqortoq, naisiginnaartut. Ullumi ullaaq manna sila atoruminarami allaanngilaq unammisut sukkasoorujussuarmik ingerlasut tulleriiaattupilussuupput. Aap, qujanartumik silagippoq. Neriunnaaqi taamaaginnassagut siullilissanani. Aamma taama ikkoqarunanngikkaluarpoq. Tassa issiaffitsinniit aallakaatitsiffitsinniit Qeqertarsuup tungaa isikkivigigatsigu Qeqertarsuup ilaa qaamasorujussuuvoq. Aap. Suu. Niviarsiaqqat tassa 10-niit 11-nik ukiullit inissinnerat imatut inissipput, pissartanngorpoq Arnaveraq Egede, nummer 2-nngorluni Astrid Broberg, Simigaq Broberg nummer 3-tut inissilluni. Unammisunilu kingulleq Kakillarnaq Jakobsen apuuteqqammivoq. Tassa pisortatigoortuunngillat ukua taagukkakka taamaattumik uku siuliini unammisut inissisimaffii pissarsiarissagunarsivagut. Siuliini unammisut ilai nipituumik taaneqarneq ajoramik kisianni paasissutissanik pissarsereeriarutta taajumaarpagut. Tullinnguullutik unammisussat tassa nukappiaqqat 10-niit 12-nik ukiullit. Programmi malillugu unammisussat arfineq-pingasuupput, atagu aallartussat paasiumaarpagut. Tulliuttut nukappiaqqat taava 10-niit 12-nik ukiullit arfineq-pingasut. Mino Mathiassen, Tinittoq Qilaaminngaanniit. Taavalu Malik Kleist, Nuuk. Hans Peter Zeeb, Uummannaq. Nikolaj Geisler, Qaqortoq. Mikisiluk Eliassen, Ilulissat. Erling L. Petersen, Qaqortoq. Angutimmaaq Reimer, Ilulissat. Taavalu Simujooq Oversen, Tinittoq Qilaaq. Taakku tullinnguupput. Siorna peqataasut 10-niit 12-nik ukiulinnik nukappissani ukioq manna aamma peqataasut takusinnaasakka malillugit ukuupput: Mino Mathiassen, Malik Kleist, Angutimmarik Reimer aamma Simmiooq Boasen. Tassa Mino ukua siorna peqataasut marluusimapput Tinittoq Qilaamiit. Taava Ilulissaninngaanniit Nuummiillu. Aap, Simujooq Boasen. Nunaqqataa. Miinu. Kinitta qilaaminngaanniit. Angutit Maraima Ilulissaninngaanniit. Taakku siorna taakkunani peqataasimapput. Siorna nukappissani unammisoqarmat takisumik paarrunnermi Simmujuarpuugasinni Tinite Qilaameersoq itsiusimavoq. Pissartanngorsimavoq. Aap. Taavalu Angutit Marit siorna nummer 3-usimalluni. Taavalu Miinu nummer 8-aalluni. Taakkuupput siorna peqataasuusut taakkunani ukiut 10-inik ukiulinni. Tinite Qilaarmiut ingerlalluartorujuupput aamma unammilluaqaat. Aap, taamaappoq Tinite Qilaarmiut unammilluarput, assut takutilluarput. Atii taama. Peqataasilerluni aatsaat, peqataasilerluarlutik imaat. Inissilluaqattaarput taakkua meeqqat. Siorna peqataasimasut massakkut maannakkullu aamma peqataasortaat. Aap, qanillillugit aajukua iluaallak. Taaneqaraangamik paatitit qullartarpaat. Aap. Aap. Nikisuluk Eliassen. Aap. Erling L. Petersen. Aap. Angutit Marit Reimer. Aap. Simmujoq Boasen. Aggerpoq, aap. Simmujoq Boasen. Atit taakkartorneqartut malillugit tassa Miinu Mathiassen, Malik Kleist, Hans Peter Zeeb, Mikisuluk Eliassen, Erling L. Petersen, Angutit Marit Reimer kiisalu Simmujoq Boasen unammissapput. Taakkua tassa paarruffigissavaat taakkua qeqertat marluk uiarlugit. Qeqertannguaq Avalleq. Taavalu Qeqertannguaq Tunorleq, ja. Tunorleq. Aajukua piareeringajalerput. Unammisut piareersimapput aallartinnissaminnut. Simmujoq inisseriaruni. Nummer 34. Nikolaj, tunualaarlutit. Malik siumulaaq. Nikolaj. Piareeriarussi. Femmimi aamma kisitsilerpunga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Aap, aallarput. Nukappiarpat 12 ukiullit. Aallartut. Aallartut. Nuanniipput aamma taakku. Nalunngilara aamma taakkua taamatut imaat, siullermik unammeqqaarami qanoq inissisimanerlutik nalunngilaat ilumoorluinnarput tassani aamma sukataassasut. Massakkut takusinnaasagut malillugit Malik Kleist. Simmujoq Boasennilu tulleriipput, tassa naligiikannerput uku aallartut. Imminut qanippallaanngillat uku siulliit tungitsinnut qaninnerusut eqqaassanngikkaanni. Qanippallaarnaveersaarnissaq immaqa aamma pingaaruteqarpoq ilaa. Qanippallaarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq aamma uani soorlu kaajallaffissaq ujaleraanni imaat aamma mianersornartarami tassani. Qanippallaarluni pisoraanni piareersimanngitsoorluni taanna naleqariataartarami siulliugaluarluni kingualaarnermi. Ingerlaarfigisaat ukua titartakkat malillugit taaguisaqattaaratta, kisianni uku aallartut qeqertat tunorliup tungaanut ingerlaarput. Aap. Ukua ingerlaarfissat nalunaarsukkat takusagut malillugit massakkut allaaneruvoq tassa. Qeqertat tunorliup tungaanut ingerlaarput. Tassa taamaassappat kaajallariarlutik nuunnguaq saneqquteriarlugu målimut apuukkiartussapput. Aap, suu, ingerlaarfiit allanngortissimassavat pinngitsoornagit taamatut ingerlaarnerat. Ukua niviarsiaqqat aamma pisut aamma allanngortissimavaat pinngitsoornatik imaat ingerlaarfissaat. Taamaammat niviarsiaqqat pigammik sivikinaarpara imaat. Suu. Ingerlanerat. Ja, tassa ukua titartakkat pissarsiagut malillugit, kisianni tassa aamma uku aaqqissuisut naliliinertik tunngavigalugu taamaassimassapput. Taava uagut alaatsinaaffiilluinnassavarput uku ingerlaarfigisaat sumuunersoq. Massakkut taanna umiatsiaaraq malitaa taanna qeqertaq tunortoq tungaanut ingerlavoq. Taamaakkuni taanna niviarsiaqqanut allassimavoq una titartagaq takusinnaasarput. Taakku malilerunarpaat. Suu. Ukua qeqertat marluk pinnagit. Tassa isiginnaartut massakkut una takusinnaasarsi umiatsiaaraq siulersortaasoq erfalassoqarpoq. Tassa taanna malinneqartussaavoq unammisunut. Unamminerit tamaasa umiatsiaaraq siulersortaasoq erfalasulik siuttuusarpoq. Qeqertaq tunorleq massakkut kaajallakkiartorpaat. Ingerlalluarpaseqaat. Aap. Imminut avissaakannerlutik. Aap, massakkut imminut avissaariartorusaarput. Kisianni ingasanngilaq. Imaana nikinganerat. Kaajallaraarnermi takussavarput qanoq pisoqarumaartoq. Imaakajuttarami imaat kaajallaffissaq. Qaangeraanni assorinnerulertarpoq. Allunaariaqattaartarfimmi aningaasivik qimassimavaat. Sakkutoorpaluttoq. Sakkutoor. Arlaata tamaasa anguniuk. Naliliisartunut aasinnaavaat. Siulliit takusinnaavakka imaat, Uani Pokémon korteqarpoq. Simujoq. Taavalu Malik Kleist. Tiguunermut takusinnaannginnakkit. Kaajallaffissaq taanna kaajallakkiartorpaat massakkut. Aap, imminnut qanittuararsuullutik tassa kaajallakkiartorput. Simujoq taavalu Malik Kleist. Taava tunuaniilluni Iluliarmioq. Taanna kaajallakkiartornermi tassa aatsaannguaq taasara allanngoriataarsinnaaneq. Tassani pivoq. Simujooq massakkut siuttunngorpoq. Taavalu Ilulissarmioq malillugu naligiilerlutik. Simujooq ilaanni qaangilaarlugit. Siulliit. Qeqertannguaq ujarpaluppaat. Tassaasut Minu Mathiassen, Angutimmarik Reimer, Malik Kleist. Angutimmarikkut. Ungasippalunngillat. Angutimmarikkut Malik Kleistilu imminut malipput. Simujoortaat ilaminit siuarnerulaarpoq. Suli ukua tulliit et, to, tre-lu allanngoriartut aamma aaku tassa nuanni imaat. Yes. Ungasippallaanngilaq aamma. Tulliit piareersartussat niviarsiaqqat 13-14 år. Simujuut. 13-14-inik ukiut. Malik Kleist. Inni ukua piareersartuuneqarpoq. Taavalu Angutimmarik Reimer Ilulissat taakku siuttuupput. Nadia Enoksen, Nuuk, Ulrikka Mathiassen, Tiniteqilaaq, Nivi D. Larsen, Qaqortoq. Ukua tikeriarpata aallartinneqassapput. Nukappiaqqat 10-inik 12-inik ukiullit. Siulliulluni Minu Mathiassen, Tiniteqilaaq. Tulliulluni Malik Kleist, Nuuk. Pingajuulluni Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Ilai ilimanarpoq aamma taakku kajallanniarnermini aatsaannguaq pisutut taamatut pisoqalaarsimasinnaasoq. Simujuut ungasiun aakat ain ersilaarpoq Simujuut. Unalu napparsimaviup uatigut nunnginnaarinnguaq nuissapput. Malik Kleistip qanilliartorpaa arriitsumik. Taavalu taanna pingajuat nummer 3 tuninissimasoq ungasillassimavaa, Malik. Kaajallinnerminni imminut naligiikannertorusuupput massakkut Simujuut. Malik Kleist. Pingajuallu Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Sisamarivaallu Mikisuluk Eliassen, Ilulissat. Aap, aajuku siulliupput. Tassaasut Minu Mathiassen, Tiniteqilaaq. Malik Kleist, Nuuk. Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Aap, ukualu naammasseriarpata. Minu. 13-inik. 13-14-inik ukiullit periartinneqassapput. Ingerlaassapput. Siulliit tikikkiartortut pissanganaq. Tassa Minu Mathiassen. Malik Kleistip, Malik Angungajalii. Suu, Malik Kleist, Minu Mathiassenilu siuttuupput. Aap. Ulrikka Mathiassen, tiniteqilaa. Mimi D. Larsen, Qaqortoq. Miinu Mathiassen. Tiniteqilaamiit Nuummeersoq Malik Kleist. Naliniipput pissanganassap qanoq inississanersut. Simuujup. Miinu Mathiassen. Aap. Miinu Mathiassen. Siulliulluni apuuppoq. Malik Kleist. Malik Kleistip qanilligaluaramiuk Simuujup sukataalerami aamma. Miinu Mathiassen tassa pissartanngorpoq, to-nngorpoq Malik Kleist. Pingajuat. 32. Angutimmarik Reimer. Angutimmarik Reimer pingajuulluni. Taavalu sisamaalluni. Nummer 30, Mikisuluk Eliassen, Ilulissani. Mikisuluk Eliassen. Tallimaalluni. Simmujooq. Simmujooq. Boasen. Boasen tiniteqqilaaq. Niviarsiaqqat. 13 14-inik ukiullit piareersimasuugunik. Aajunalu Mikisuluk Eliassen tikilerpoq. Tikilerpoq. Ilulissat. Tikippoq. Aap. Mikisuluk Eliassen Ilulissat apuuppoq. Tunuanilu Simmujooq Boasen. Simmujooq Boasen tiniteqqilaaq. Tiniteqqilaaq. Simmujooq Boasen tiniteqqilaaq apuuppoq. Aap, ukua piareersaqquneqartut. Taavalu kingulliit. Tassaasut Niviaq Abelsen Qaqortoq, Nadia Enoksen Nuuk, Ulrikka Mathiassen tiniteqqilaaq, Nivi D. Larsen Qaqortoq, taakkua Nukappiaqqat. Simmujummut tulliusoq. Aallartinneqassapput. Aika, Nikolaj. Geisler, Qaqortoq, Nuup. Nikolaj Geisler, Qaqortoq. Isiginnaartut, qimaassaasarput. Tassa nukappiaqqanik qulinik qamarluni ukiulinni taakkua pisut. Minu Mathiassen, Malik Kleist, Minu Mathiassen, tiniteqqilaaq Malik Kleist, Nuuk, Nikolaj Geisler, Qaqortoq, Angutimmarik Reimer, Simmujooq, Mikisuluk Eliassenilu. Tassa paasisakka. Nukappiaqqat qulinik qamarluni ukiullit. Kingulleq. Kiuama. Nikolaj Geisler Jørgensen. Qaqortoq. Apuutissaminut ungasiunnaarpoq. Normu 29-orpasippoq. 29, Nikolaj Geisler, Qaqortoq. Tassa ingerlaarfigineqartut ukua eqqaatsiaratigut uku titartakkat malillugit. Kisianni ingerlaarfissat pillugit tassa arfineq-marlunniit qulingiluanut ukiullit ingerlaarfigisaat. Qulinut 12-innut akornanni ukiullit ingerlaarfissaat atortoorsimagamikku. Kisianni tassa Kananngaanniit nalunaarutit malillugit ingerlaarfissaat taaneqartarpata soorunami oqaatigisassavarput, kisianni aamma TV-kkut una ingerlaarfik malinnaaffigivarput. Erling L. Petersen. Taava Kim Siutartaaka utaqqeqarput Erling L. Petersen Qaqortuminngaanniit. Uagut nammineq allattukkagut malillugit quliniit 12-inik ukiullit unammimmata Arnavaraq Egede Qaqortumeersoq pissartanngorpoq. Tojulluni Astrid Broberg Ilulissaneersoq, taava nukappissani Miinu Mathiassen Tiniteqilaameersoq pissartanngorpoq. Normu 2-nngorluni Malik Kleist Nuummeersoq. Taakkua unammereerpata niviarsiaqqat 13-iniit 14-init ukiullit unammissapput. Startliste malillugu allaqqasoq tassaapput Niviaq Abelsen, Qupaluna G. Reimer, Ilulissaniit siuliani Qaqortumeerpoq, Nadia Enoksen Nuuk, Ulrika Mathiassen Tiniteqilaaq kiisalu Nivi D. Larsen Qaqortoq. Unammisussat piareeraangata Kananngaanniit aaqqissuisut atii taagoqqittarmatigit taanna alaatsinaaffiginnaarumaarparput. Tassa paasitinneqarpunga uku ingerlaarfissat massakkuminngaanniit tassa malinneqalersut. Taava Ajunalu tikikkiartuarpoq. Pisartorpoq. Ingerlaarfissaat paasisaqarfigissagunarsimapput. Erling L. Petersen, Qaqortoq. Quliniit 12-inik ukiulinni. Apeqquteriarpata aallartussaapput niviarsiaqqat 13-inik 14-inik ukiullit Niviaq Abelsen Qaqortoq, Qupaluna G. Reimer Ilulissat, Nadia Enoksen Nuuk, Ulrika Mathiassen Tiniteqilaaq, kiisalu Nivi D. Larsen Qaqortoq. Nikolaj Geisler Qaqortoq. Erling. Erling L. Petersen. Qaqortoq. Apuuppoq. Yes, uku nukappiaqqat tikeriarmata. Aallartussat taajoqqilaassavakka. Paatsisi, qullartassuasi. Atisi taaneqaraangata. Taaneqaraangata. Niviarsiaqqat 13 14 ukiulinnut. Niviaq Abelsen, Qaqortoq. Niviaq Abelsen, Qaqortoq. Aap, paatsisi. Nadia Enoksen, Nuuk. Nuuk. Ulrika Mathiassen, Tiniteqilaaq. Aap. Aap. Nivi D. Larsen, Qaqortoq. Yes. Tamarmik piareeqqamata. Naligiissaakanneriartusi. Tassa ukua ingerlaartussat, ingerlaarfissaat maanngaanniit Nuunnguup tungaanut. Unammisut tulliit 13-iniit 14-init ukiullit piariilivipput, taakkua aallarunik Nuunnguup tungaanukassapput, tassa ullumikkut takisuumik paarrunneq ingerlanneqarpoq. Takusinnaasavut malillugit piareeqqassut sisamaapput. Uani allassimavimmi tallimat. Una qeqertannguaq mikineq saneqqullugu ikuuna saamerlikkut ujarlugu Nuaarsummut utimullu. Aap, graafi takoqqilartigut takusarput aatsaannguaq. Aajuna. Titartagaq malissagutsigu Nuaarsummut utimullu. Ingerlaarfissaat niviarsiaqqat takoqqilaartigu. Aajuna. Tassa aajuna ingerlaarfissaat. Aallarunik Nuugaarsuup tungaanut kaajallassapput. Qeqertaarannguaq saneqqutissavaa mikineq. Umiatsiaat peqanngitsuatinik. Aajuku. Ati. Takusinnaasavut malillugit peqataasussat sisamaapput. Aallartilerpassi naligiissaakannilaariarlusi. Femmimiik, ammut kisitsilerpunga. Fem, fire, tre, to, to, en. Aallarniaritsi! Aap, niviarsiaqqat 13 14 ukiuinnut saasarput. Ingerlaannaq taakku pingasuami siulliit naligiittorujussuupput. Suu, siulliit naligiittorujussuupput. Unammisut sisamaapput massakkut, tassa startliste pissarsiaq malillugu atigilaai allaqqasaraluarpoq, kisianni normui aallaavigalugit malinnaaffigissavagut. Taakku pisumik naligiittorujussuupput siulliit. Aamma pissanganassaaq taakku uunga imaattoq kaajallannermi qanoq inissikkumaarneq. Niviarsiaqqat taakku misilereerpaat taama kaajallannermi qanoq inissikkumaarneq, kaajallakkiartorneq pingaartittorujussuugami imaattoq eqqortumik kaajallannissaq qaninnaarpallaaraanni arriillinartorujussuugami. Siulliit taakkua misilereeramikku qanoq kaajallannermi qanoq iliornissaq uani unamminermi takussavarput qanoq piumaarnersoq. Ilaanni unammilluni nallilivissoq aatsaat piareersakannileraanni imaattoq kinguaattoornermik malitseqartarpoq. Aatsaannguaq takusutsigut aamma imminut qanippallaaraangamik imminut akornussersortuulertarput, uani takussavarput qanormigooq piumaarnersoq. Pujortartarneq aqqusinermi Tassamiunngitsoq. Qujanaq. Uani unammisoq ataaseq soormi taavaana taama. Siulliuvoq. Kisianni taakku pingasut imminut ungasippallaanngillat. Siulliit marluk naligiikkanneriarlugit 3-4-lu aamma imminut ungasippallaanngillat. Pingajuat soorluuna aquumminik immaqa taamatut pisoornarpoq. Illuinnarsuleqattaartarluni pivoq. Tamatuma missaa sarfarsimassanerpa? Sanguvormi taanna pingajuat inissisimasoq. Tassa ingiaqateqartarput. Umiatsiaaraq aamma aajuna piareersimasuusarpoq. Tassa ukua unammisut tamarmik nakkutigineqarput aamma gummibådi aajuna. Aallaqqaammut pingasut sisamat taakkua imminnut naligiittorujussuupput. Ukua siullinngortut marluk. Imminut malisungarput una pingajuat assut imaat sangusaqattaarpoq aquumminik innarluttoorluni taamaasimasinnaavoq. Tassa aajukua dronimiit assilisat. Siulleq 37-mik allaqqarpasippoq. Siulliuvoq Nadia Enoksen. 37. Nuummeersoq. Tassa aappaluttumik kiateqarpoq aajuna Nadia Enoksen. Enoksen Nuummeersoq. Nadia aamma ullut kingulliit unammillualaartorujussuuvoq. Aamma Nadia aamma unammilluarpoq. Siullermik pigamik. Tulliata ungasippallaanngilaq, aajuna pingajuat avasinnerulaarluni ingerlavoq. Aajuna siulleq takusinnaasarput. Nadia Enoksen siulliulluni. Aquummiguna innarluttuulaarluni taqqanngarnartoq. Nadia malittaat aamma taamatut massakkut ingerlavoq sangusooqattaarluni. Startnummer 37, Nadia Enoksen, Nuuk. Taamatullu startnummer 40, Nivi P. Larsen, Qaqortoq, Nivi P. Larsen. Torsortaalluni. Pingajuattut startnummer 35, Niviaq Abelsen, Qaqortoq. Ja. Nadia Enoksen siuttuuvoq, aappaattut Nivi T. Larsen, pingajuattut Niviaq Abelsen. Pissanganassapput qanoq. Aap. Naligiikannerami uku siulliit. Uku siulliit. Suu. Naligiikannersorujussuupput. Tassalu pissanganartuuvoq kaajallinnermi qanoq piumaarnersut. Nadia. Niviarlu naligiittorujussuupput. Nadia Enoksen. Takisumik paqqunnermi 13 14 ukiulinni. Taakkunani peqataapput Sisamat. Kaajallafissartik ungasiorunnaarpaat. Aap. Nadia qaangertilaannguarsimavoq. Aatsaannguaq assimi takusinni Nadia siulliusorigaluarakku massakkut uanga isigisinnaasassinnik siullanngulaalersimavoq aappaa. Nadia Enoksen aappaalu Qaqortormioq. Kaajallaffissaat. Nanguna. Pingajuat imminut pingajortoq qaangilaarsimavaat taanna siumut ilani qaangernerulaarlugit. Sisamaallu taakkununnga kingulliungaatsialaarluni. Niviarsiassat 13-14-inik ukiuni taakku peqataasut. Ukiut kingulleq Ulrikap peqataasimavoq taakkunani. Siulliit marluk kaajallaffissartik ungasiunnaarpaat. Taakkuulluni assut pissanganassaaraanit. Siulliit kaajallapput. Kaajallaffissartik kaajallaarlugu takusinnaavakka pingasut. Ja. Qaqortormioq. Paasitinneqarpugut takuneqarsinnaasutut. Startnummer 40, siulliulluni Ujarpitsa Ujaraa tassaasoq Nivi T. Larsen Qaqortoq. Tullersortaalluni startnummer 37, Nadia Enoksen Nuuk. Aap, taaneqarput taakkua marluk. Nivi T. Larsen Qaqortoq, Nadia Enoksenillu. Utimut ingerlaartut. Pingajuatalu ungaterujussuanngilaq aamma Nadia. Taamatullu aamma startnummer 35, Niviaq Abelsen, pingajuulluni uiarfissaq uiareerlugu tunu utimut aallareerpoq. Sisamaallunili Ulrikka Mathiassen, startnummer 39, Tiniteqilaaq. Aap, tassa siulleq Nivi T. Larsen, Qaqortoq. Startnummer 39, Ulrikka Mathiassen, Tiniteqilaaq, uiarfissaq uiarlugu utimut aallarpoq. Massakkut unammisuni ingerlaarfigineqartoq titartakkani pissarsiarisatsinni tassa atuuppoq. Aallarfimminngaanniit Noahsuup tungaanut kaajallariarlutik napparsimaviup ataa saneqqukkunikku nuunnguaq tassa tikikkiartortussaapput. Uku siuliini aallakaatitsinitsinni akunnattooratta tikiaarpallaaqimmata kisianni tassa ingerlaarfik naanneq atorneqarsimavoq. Kisianni paasitinilluarneqarumaarpugut aaqqissuisuninngaanniit. Massakkut ingerlaarfissat eqqortut atorneqarput. Tassa dronemiit assiliisat aajukua isiginnaarsinnaavagut. Tulleriinnerit qanoq ippasippat, Jens Erik? Nadiap ungasiassamavaa Nivi. Imminnut ungasiallaarsimapput. Uiarikkiartornermini imminut naligikkaluaramik massakkut Qaqortormioq Nivi siuallaalaarsimavoq Niviminngaanniit. Niviaq. Niviaasimassooq Niviaq Abelsen. Imaluunniit aajukua Niviaq aammalu Nivi utoqqatserpunga. Nivi. Taavalu pingajuat immaqa aamma taamatut ungasitsigalugu ingerlaarpoq, aatsaannguaq takullatsiarparput Niviaq pingajuulluni ingerlasoq. Niviarsiaqqat 13-14-inik ukiullit tamarmik apuuppata tullinnguutissaapput. 13-14-inik ukiullit nukappiaqqat tassaasut Andreas Isaksen Qaqortoq, Aputsiaq Broberg Ilulissat, Sivert Korneliussen Tiniteqilaaq. Taakkua piareeqqanissaat kissaatigaarput. Taamatullu 13-14-inik ukiullit unammeraappata tulliisut aallarumaarput arnat inuusuttuaqqat 15-iniit 17-inik ukiullit aammalu 18 19 ukiullit, 35-49 ukiullit, 50-59-inik ukiullit. Tassa imaappoq 15-inik qummut arnat aallaqatigiissapput. Kingorna tuukkannanniuttut ullumi aallarumaarput. Ane Nivi P. Larsen. Aallaqqaaramik sanguttorujussuulluni pigami kisianni aamma massakkut malinnalaarpoq illuinnarsoqattaartoq. Taamaakkami imaakkajuttarpoq aquutimini innarluusaqaraangamik taamaassaaq. Tassa qanoq? Aqutaa equngalaarsimariaraangami taava sanguunneq aallartittaarami assut nukinik atuinartoq. Aatsaat massakkut naap Nivi aamma taamaasioqattaarpoq. Tunuata tungaani imaattoq. Nadia. Taamatut ingerlaannaq paarnera assigiissumik ingerlavoq. Yes. Aajuna umiatsiaaraq siuttoq. Napparsimavit avataatiinnuivoq. Startnummer 40, Nivi T. Larsen, Nivi T. Larsen. Nuiartorpoq. Napparsimmaviup avataani. 13 14-inik ukiulinni. Aammalu tullersortaasoq Nadia Enoksen, Nuuk. Umiatsiaq siulersortaasoq maanngaanniit isikkivitsinniit nuivoq. Nalunaarfigineqarpugullu startnummer 35, Niviaq Abelsen, Qaqortoq, uniinnarsimasoq. Aap, tassa paasitinneqarpugut Niviaq Abelsen Qaqortumeersoq uniinnarpoq. Nivi T. Larsen. Napparsimmaviup ataatigut ingerlaarpoq. Siulliunerungaatsiarpoq ilaa. Aap, ilaminni siulliunerungaatsiarpoq. Aallaqqaammut imaat, sannguuppallaarami isumaqarlunga imaat, ilaminni kingullinngorumaartoq kisianni massakkut tassa ingerlalluariarami. Taamatut siuttunngorluni, siulliulluni ingerlavoq. Tassa Nivi T. Larsen Qaqortumeerpoq. Taavalu tulliulluni tikikkiartortuni Nadia Enoksen Nuummeersoq. Aajuna. Nadia nummer 37. Nivi T. Larsen Qaqortoq. Siulliulluni 13-14 ukiulinni niviarsiaqqani tikisartorujoorpoq. Aappaattullu nummer 2-ngussalluni ingerlaarpoq Nadia Enoksen, Nuuk. Nivi T. Larsen Qaqortoq. Apuuffissani ungasiunnaarpaa. Tunuaniippoq sungiusaasuat. Takisuumut paqqunnermi 13-14 ukiulinni. Ajugaalluni. Paatini qullarpai tassa Nivi T. Larsen Qaqortumeersoq pissartanngorpoq. 13-ini 14-ini ukiulinni. Aanalu tulliulluni Nadia Enoksen. Aamma apuuffissamilu ungasiunnaarpoq. Aammalu aana nummer 2 Nadia. Apuutiliivippoq Nadia Enoksen, Nuuk. Nadia apuuppoq. Tungugaluarluni apuuppoq. Aap. Nadia Enoksen Nuumminngaanniit. 13 14 ukiulinni. Siallileratta tusaasinnaasarsi tassaavoq. Siallileratta ikkuluppaluk. Aana pingajuattup tikikkiartorpasippoq. Pingajuuttuni ingerlasoq. Soorlu una ingerlaqataa takullugu Ulrikka Mathiasseniussasoq. 39. Aap, Ulrikka. Ulrikka Mathiassen, Tiniteqilaameersoq, massakkut tikikkiartorpoq. Ulrikka Mathiassen pingajuulluni. Ulrikka siorna aamma taakkunani 13 14 ukiulinni peqataavoq. Peqataarngaarunarluni eqqaamanerlunngikkukkit. Sanianiippoq sungiusaasuat fransker. Peqatigiiffimminni assut ingerlatsilluarunartut tutaanna. Nuummi aamma takullattaartarnikuugatsigu. Tassa Max Audibert. Aap. Ja. Aamma malunnarpoq unammiartortitatik tapersersoqqinnaarlugit. Aap. Soorlu aamma Gert Jonathansen. Unammersuarnermi utoqqaanerpaaq aamma ilagivaat. Aap. Siunnersortaalluarunarpoq Gert Jonathansen aamma piniutiginikuuaa qajaq massakkullu. Ja, aajunalu. Angalaqatini tapersersoqqinnaarlugit. Asamut peqataatitaminnit aqutsilluarput. Maluginiarpara imaattoq oqaluffigeqqissaartarai aammalu taakkua peqataatitaasa imaattoq naalaqqissaartarlugit assut takullugit nuannertarpoq. Taamatut peqataanerat. Ukiut kingulliit marluk taakkua takuakkit assut nuannertarput taama eqqissisimasumik peqataallutik aqunneqarluarlutik taamatut ingerlasut. Immaqa imatut nipituuliunngikkaluarlutik. Aap. Malinnaasut. Aap. Taavalu ataatsimuullaqqissut. Aap. Suu. Tapersersoqatigilluarput qularnanngitsumik Tiniteqilaarmiut aamma malinnaalluassapput tulluusimaassaqaat. Aap, suu, taamaappoq. Pissutissaqarluarpusi. Qanoq angusaqarnertik ima ikkaluartoq takulerpakka nuannaartut peqataagamik peqataanerminni. Aamma massakkut Ukioq manna taamaapput. Ungasissorsuarmiit peqataajartortut. Nummer 3-nngoraluttuarluni apuukkiartorujoorpoq Ulrikka Mathiassen, Tinite Qilaaq. Ulrikka Mathiassen, Tinite Qilaaq. Ulrikka apuuppat nukappiaqqat 13 14 ukiillit aallartussaapput, taakkuali takusinnaavakka. Aallartarfimmi piareeriartortut. Torrak. Aap, Ulrikka apuulluinnalerpoq. Ulrikka apuunniariarpat nukappiaqqat 13-init 14 ukiullit piareeqquneqarput. Tassaallutik Andreas Isaksen Qaqortumeersoq, Aputsiaq Broberg Ilulissaneersoq kiisalu Sivert Corneliussen Tinite Qilaameersoq. Tassalu Ulrikka Mathiassen, Tinite Qilaaq. Nummer 3-nngorluni apuuppoq. Qanoq isiginnaartut? Nummer 3-nngorluni Ulrikka Mathiassen, Tinite Qilaaq. Niviarsiaqqat 13 14 ukiulinni. Sisamaalluni, sisamaat unissimagami. Yes, taava takusinnaasatsitut nukappiaqqat 13 14 ukiullit aallarnissaminnik piareeqqapput. Paarsisuusussat. Nukappiaqqat 13 14 ukiulinni takanna piareerluinnarsimapput pingasut. Andreas Isaksen Qaqortoq, Aputsiaq Broberg Ilulissat, kiisalu Sivert Corneliussen Tinite Qilaaq. Nuarsummut. Nuarsummi puttaqut uiariarlugu. Hotel Arctic ataanut aamma puttaqit uiariartorlugu. Taamatullu maanga utimut. Ja, nukappiaqqat takusinnaasattut. Piarinnguatsiaq. Takanna piareersimapput nukappiaqqat. Andreas Isaksen, Aputsiaq Broberg, Sivert Corneliussen. Jenseeraq uku niviarsiaqqat 13-init 14 ukiullit tassa naammasseqqammerput. Tassa Nivi D. Larsen Qaqortumeersoq pissartanngorpoq. Nummer 2-nngorluni Nadia Enoksen Nuummeersoq. 3-nngorluni Ulrikka Mathiassen Tinite Qilaameersoq. Aap. Ja. Andreas Isaksen. Aallartussat taagorpaluppaat atii. Aap.